welcoming the Elohim. The planet, the Elohim. Yeah, thank you. Let's talk about love. 愛について話しましょう。 What is our biggest love? 私たちの一番大きい愛は何ですか？ Elohim. Yes. エロヒムです。そうです。 When you wake up, 朝起きたとき、 your first thought, if you are a good Raelian, あなたがいいライデンであれば、初めての最初の考えというのは、 is thank you, Elohim. それはエロヒムにありがとうございますということです。 Me, immediately when I wake up, I feel alive, which is surprising, and I immediately say thank you, Elohim. 私はそうです。朝起きた瞬間に、まず私が生きていることを感じて、それはもう驚きなんですけれども、そしてエロヒムに感謝します。 Many people would like to see Elohim. たくさんの人たちがエロヒムに会いたがっています。 Where are Elohim? エロヒムはどこにいらっしゃいますか？ Many people look at the sky and hope to see a UFO. Many people. たくさんの人たちが空を見上げて UFO を疑っています。 It's not bad. それは悪くないんですけれども、 But if you have any expectation, please Elohim, give me a sign, show yourself, then it becomes very bad. でもエロヒムに向かって私に印を示してください、見せてくださいっていうふうにエロヒムに期待をするとそれが悪いんです。 Any expectation どんな期待も is very bad. とても悪いです。 Same if you give love around you because you expect, you hope to go to eternal life planet, it's not good. 周りの人たちに愛を与えることによって不死の惑星に生きるという期待と希望を持っているとそれは良くないです。 We give love 私たちは愛を与えますが、 without expecting anything in return. どんな見返りも求めず与えるんです。 Love is not trade. 愛というのは取引ではないんです。 It's not, I give love, but I need to receive something. 私は愛を与えるけれども何か見返りが欲しいんだと思うんです。 Like in a shop, I give money, give me something. お店のようにお金を払って何かもらう買うんですね。 That's not love. それは愛ではないんです。 It's trade. それは取引です。 Trade is good, 取引はいいですけれども、 but love is better. でも愛する方がマシです。 It's giving 与えることは without expecting anything. 何も期待をせずに与えるんです。 Having a life full of love without expecting to have eternal life after. 永遠の死んだ後に死のせに永遠の生命を得ることを期待せずに愛を与えていくんです。 Then it will happen. そうすると本当にそれが起こるんです。 And love for Elohim. エロヒムを愛するということは、 Some people think, oh, but if I see them, I will love more. 人によって考えるんですね。彼らのことを見れたらもっと愛せるのにと。 You want to see the Elohim? エロヒムを見たいですか？ Look in the mirror. 鏡を見てください。 Look in the mirror. 鏡を見てください。 They created you in their image. 彼らは彼らのイメージに沿って私たちを創造されました。 Look inside yourself. 自分の中を見てください。 Elohim are inside yourself. エロヒムはあなたの中にいらっしゃいますから、 In every cell. すべての細胞の中に In every little bit of DNA you have inside you. DNA の中の一部分に。 So you want to love Elohim. ですからエロヒムを愛したければ、 Love them inside you. あなたの中を愛してください。 Feel them in your sensitivity, あなたの体の中にある繊細なそのものを感じてください。 in your creativity, そしてあなたのその創造性を、 in your あな emotions, たの感情を、 in everything. すべてを、
Feel. 感じてください。 The first embassy we will build is inside yourself, not a building. 最初の大使館というのは本当の大使館ではなくてあなたの中で作られるものです。 Build the embassy inside yourself first. 自分の中にまず最初に大使館を建ててください。 Welcome the Elohim inside you. エロヒムをあなたの中にまず迎えてください。 Give your love 愛を与えて、 to the Elohim inside your body. あなたの体の中にエロヒムはいらっしゃいますから、 Then you don't need to see something outside. そうすると他の何かを探し求める必要はないわけです。 Remember, 覚えておいてください。 happiness 幸せは doesn't come from outside. 外からやってきません。 One more time, もう一度 without ですね cut. Happiness doesn't come from outside, 幸せは外からやってきません。 but from inside. この中からです。 Same for Elohim. エロヒムも同じです。 Feel this religiosity, this link with Elohim inside you. あなたの中からこのつながりの宗教性とエロヒムを感じてください。 Finding the Elohim is not looking in every book, searching everywhere on earth. No, it's inside. エロヒムを見つけ出すということはなんか文献を見たりとか世界中を回って見つけ出したりするものではないです。あなたの中から見つけ出すんです。 Look in the mirror. 鏡を見て、 Look at your smile. 自分の笑顔を見て、 The Elohim smile inside you. エロヒムはあなたの中で笑顔でいらっしゃいます。 If you feel that, あなたがそれを感じると、 you will never feel lonely. 孤独ということを感じません。 You are always with them. あなたはいつも彼らと一緒にいるんです。 They are your permanent partners, 彼らはあなたの永遠のパートナーなんです。 brothers, fathers, 兄弟でありお父さんです。 lovers, 恋人です。 friends. 友達です。 Inside your heart, inside you. あなたの中に、あなたの心臓の中に、 Then all your life is in company of Elohim. 心の中に。そうするとあなたの人生はもうエルフィムのそのパートナーになるでしょう。 Why you come every Sunday listening to me? 毎週日曜日私のことを話を聞きになぜ来るんでしょうか。 Why? なぜ来ますか。 Take your car, you have to travel and come here. Why? 車を取って運転してここまで運転してくるんです。なぜ来るんでしょうか。 Because by seeing me, you feel closer to Elohim. それは私を見ることによってエルフィムをもっと近く感じることができるからです。 But you should feel closer to Elohim inside yourself. でも自分自身の中でもっと近くエルフィムを感じるべきです。 Of course, life, everyday life is so fast. もちろん毎日の生活が本当早く過ぎていきます。 Everything is fast. すべてが早いんですけれども、 Fast food, ファストフードとか、 fast transportation, その早い交通手段とか、 fast food, その早く食べることとか、 fast connection. その早いコネクションとか、 Everything fast. すべてが早いんです。 Fast sex. 早くセックスして、 Everything fast. すべてが早いんですけども、 And disconnect you from Elohim and the universe. そしてそれがあなたをエロヒムとこの宇宙とこの切り離してしまいますが、 Slow down. ゆっくりとしてください。 It's very difficult 難しいんですけども、 because our education and culture push you to fast everything fast, fast, fast. 私たちのその社会と教育がですね、文化がですね、あなたを早くさせてしまうんですけれども、 So it takes a lot of supra-consciousness to suddenly say, I will do everything slowly. そうするともうその超意識にたくさんの努力をかけてですね、もっとゆっくりしなきゃというふうにしなくてはいけないわけです。 Slow food, ゆっくり食べて、not fast food. ファストフードではなくて、 Slow food. ゆっくり食べる食べ物。 First of all, you should never go to fast food restaurant. まずはそのファストフードのお店やレストランは行くべきではないです。 Fast food means no supra-consciousness. ファストフードの意味はもうチョイスがないということです。 Buy things and cook in your kitchen. 食べ物を買って自分のキッチンで料理してください。 Take
time 時間をかけて to cook, 料理して to taste, 味わうんです。 to balance the colors and the smell. その色やその香り、匂いのバランスを作って、 Elohim is in your food. エロヒムはあなたの食べ物の中にいらっしゃるんです。 Everything you eat, they created. あなたが食べているすべてのものがエロヒムが作ったものです。 Every time I see a chicken, 私が鶏を見るたびに、 I think about the first chicken they created, 彼らが創造した最初の鶏を思います。 the first carrot, 最初の人参とか、 the first cabbage. 最初のキャベジとか、 Everything comes from them. すべてが彼らから来ています。 So you see Elohim in your food, ですから、エロヒムをあなたの食べ物の中で見てください。 in your drink, あなたの飲み物の中で、green tea. お茶も They created it. 彼らが作ったんです。 Everything. すべてを Slowly. ゆっくり行い、 And you eat slowly. そしてゆっくり食べます。 I see many Japanese. 日本人が早くこうやって食べてしまいますが、で飲みますが、 Take time 時間をかけて、 and feel. そして感じてください。 The first rice was created by Elohim. 最初のライス、お米もエロヒムが作りました。 You say rice in Japanese? ライス、お米。 Okome. Huh? This is all creation of Elohim. これはすべてエロヒムの創造物です。 Even toilet, when you go to toilet, トイレもそうです。トイレ行くときに、 people sit and they want to go. 直ちに座ってやって去っていきますが、 And if it doesn't come immediately, もうすぐに出てこなければ、 they say, I suffer from constipation. 私は便秘でもう苦しんでるというふうに思うんです。 Not at all. そんなことはないですね。 You need to sit, 座って、 to meditate, 瞑想して、 to let your body react. 体が反応するようにするんです。 Sometimes I wait 10 minutes. 時に私は10分待ったりします。 I never. こんな力を入れたりはしません。 This is fast. Fast food, fast cheat. 早く食べて早くも残して。 No, I just sit and think about Elohim, relax, and naturally it comes. 違うんです。座ってゆっくり座って瞑想していろんなことを考えてすると自然に出てきます。 For everything, すべてにおいてそうです。 enjoy, 楽しんでください。 take the time 時間をかけてください。 to drink, 飲む時も、 even water. お水飲む時も、 I saw people drinking こうやってお飲みますけれども早く。 like Gandhi was saying, chew your water and drink your food. 漢字が言ったようにですね、自分の飲み物を噛んで飲んで、食べ物を飲むように食べ物を食べてください。 Drink your food and chew your water. 自分の食べ物を飲んで、自分の飲み物を噛んでくださいと言いました。 Huh? Opposite. This is slowly. それはゆっくり行うということです。 Every time you drink water, you should mix it with your saliva. 毎回飲むときにですね、自分の唾とこう混ぜながら飲む必要があります。 Chewing until it becomes mashed like water. 食べるときもゆっくり噛んで、すべてがもう水になるぐらいにしてから飲み込むんです。 That's why Elohim gave us teeth. ですから私たちに歯をくれましたので、 Not to swallow like soba, like directly. Wow. わけではないんです。とてもびっくりします。 And people believe it's a tradition to swallow without chewing. 人々はこれは伝統だからもう噛まずに飲み込むというふうに言うんですが、 Terrible. それは最悪です。 And damaging for your health. 健康にダメージを与えたりします。 Slowly. ゆっくりするんです。 Eat slowly. Walk slowly. ゆっくり食べて、ゆっくり歩いて。 If you say, but I will be late to my work, leave your house a little bit earlier. でも会社にも遅れちゃうわと思ったら、もっと早く家から出てください。 Go to bed a little bit earlier instead of watching stupid TV. もう馬鹿げたテレビをずっと見てないで、早めにその眠りに落ちるんです。 Every day, I go to bed at 8:30. 私は8時半にはもう寝てます。 And I get up at 3 a.m. そうすると朝3時に起きます。 and I enjoy the night. この残った
夜を楽しんで have a slow breakfast, ゆっくりした朝ごはんをとって slow sex, ゆっくりセックスを行って which is much better than rabbit style sex. もううさぎみたいなセックスよりマシです。こういうセックス Love each other slowly. ゆっくり愛し合って When you say hello to your brothers and sisters, hi, no, slowly. 姉妹に挨拶する時もはいで終わるんじゃなくてゆっくり挨拶をするんです。 Take time to place your eyes in his eyes. 時間をかけて And- 相手の目を見つめるんです。 Feel the person, その相手を感じてください。 feel the butterfly, その鳥を感じてください。 feel the tree. 木を感じてください。 Have you ever seen a tree running fast? この木がとても速く走っているのを見たことありますか？ Tree stays there, butterfly is moving a little bit, 木はそこに行ってその蝶々はゆっくり動いてます。 never fast. 何も速いものはないです。 Only men and women, only human being rush all the time. 人間だけがいつも急いでいます。 Slow down. ゆっくり Then if you slow down everything you do with your body, 体を使って全ての行いをゆっくり行うと、 then you can slow down your brain そうすると脳もゆっくり落ち着かせます。 and destroy one of the most terrible diseases of our time, そして今の時代の一番最悪なその病気である anxiety and depression. 不安や落ち込みを Anxiety 不安、 and depression. 落ち込み、うつ、 Anxiety comes from fast. もう不安というのはもう早くすることから来てる。 What will happen? Next and afraid. 何起こるんだろうっていう恐れが出てきます。 If you slow down the brain, 脳をゆっくりとさせると anxiety disappears. 不安も消えていきます。 Slow down. ゆっくりさせるんです。 And there is a good tool to do that. そのためのいい道具があります。 It's called meditation. それを瞑想と言います。 Breathing, 呼吸、深呼吸も which is the beginning of all meditation. 瞑想の一番スタートなんですね。 Why we start with 3 breathing? 3回の深呼吸から瞑想を始めるのはなぜでしょうか？ Because normally people breathe and suddenly you feel bad. 呼吸していて、もう突然気分が悪くなったりするんです。 By taking consciousness of your breathing, 自分の呼吸に意識をすると、 not artificially, natural, もう不自然なその無理した呼吸ではなくて自然に行うんです。 full もういっぱいに呼吸して、 and slow, そしてゆっくりと行います。 slowly ゆっ in, くり吸い込んで、 slowly out. ゆっくり吐き出し、 Naturally the brain becomes calm and relaxed and anxiety disappears. そうすると自然に脳がですね、不安がなくなり落ち込んで、その不安もなくなっていきます。落ち込みも。 So do it. 実際やってください。 There is nothing that you cannot do slowly. あなたがゆっくりできないものは一つもないんです。 If you, for example, if you play music, 例えば音楽を演奏するときも、 bad musicians they play very fast. 悪い音楽家はもう早くこうやって演奏したりしますが、 Mozart was saying music is using the silence. モーツァルトが言いましたね。音楽というのはその七の音を使うことなんだ。 Few notes, 何個のそのキー little silence, few notes. そして間にその沈黙を入れてまた弾いて、 This is how you know a genius in music. これはその音楽の天才を分かる方法なんです。 So I wish you a beautiful day, slow day. そして皆さんに美しいゆっくりした日を送ってほしいです。